Oke, halo teman-teman ya. Selamat berjumpa lagi dengan channelnya Anggi Mendul ya teman-teman ya. Di malam ini saya berada di depan rumahnya Farah Prayoga ya teman-teman ya. Oke teman-teman, di situ ada temannya Farah Prayoga atau adiknya Farah Prayoga ya, Wahyu ya teman-teman ya. Ya oke teman-teman, sambil kita menunggu nyanyian suara asli, suara tingginya Farah Prayoga yang asli teman-teman ya, cuplikannya ya teman-teman. Kita tunggu saja cuplikannya. Dan sebelum kita menampilkan cuplikannya, kita ke suasana warung ya, atau pohon sawo ya teman-teman ya. Nah, ya oke teman-teman, kita lanjut atau melihat cuplikan suara asli Farah Prayoga ya, di waktu menyanyi bersama teman-temannya ya, dengan pakai gitar ya teman-teman. Oke, kita simak videonya berikut ini. Ya oke teman-teman ya, itu tadi cuplikan yang ke satu ya, cuplikannya Farah Prayoga menyanyi diiringi dengan gitar ya teman-teman ya. Itu suara tinggi asli Farah Prayoga waktu bernyanyi diiringi dengan gitar akustik ya teman-teman ya, yaitu di gitari sama temannya ya, tetangganya ya teman-teman ya, atau adiknya Mbak Anggi Mendul ya teman-teman ya. Oke teman-teman, kita simak lagi ya, ini cuplikannya Farah Prayoga menyanyikan lagu diiringi dengan gitar Sumangga ya teman-teman. Selamat mendengarkan. Ya, oke teman-teman ya, itu tadi suara asli, suara tinggi Farah Prayoga nongkrong bersama teman-temannya atau tetangganya ya, yang diiringi dengan gitaris, yaitu temannya sendiri. Oke teman-teman, jadi teman-teman saya ucapkan selamat malam dan selamat beraktivitas di malam ini ya, yang juga beristirahat. Oke teman-teman. Oke teman-teman,
Sekian dulu dari sini, dari videonya Anggi Mendul ya. Dengan saya ucapkan, dengan saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Ya, di situ juga ada Mas Pandus juga, Ibu Siti ya, lagi apa itu memasukkan kucingnya ke dalam rumahnya kucing ya teman-teman.